guys, nakita na niya guys. Ito guys, so hindi na ako alot guys. Ito, nakita na siya. Hindi na ako alot guys. Siya na aalot. Nakita na niya ang isa. Justy. Ito sa likod. Sa balay. Mura naikuan. May pa si Mia, matinood yung studio. Nasa mga sako. Hi. May pa dyan si Mia, matinood yung studio. Nasa lubi ako. Yay! Dito yung ano. Saba. Eh, sumbong, bataan niyo. Nagdap! Pangiram. Lang. Pir. Nama kayo sa chinilas nat para makubi. Nat, para makusilas mo tong height. Ha? Ay, katong isa. Para makuha. Ting. Halo si Inday da. Ma, bibi. Duduyan ito guys. Hindi ko matago guys. Hi guys. Maniman. Hi. I just woke up my dream. Say goodbye. And I don't know what it all means. But since I'm part of life, wherever you go, that's where I follow. Nobody promised tomorrow, so I'ma love the light in the last